Mayap a abak pu kekatamu ngan, atyu tana pu king Biyernes ning katlung apat a Domingo ning karaniwan a panahun. Pakiabe tala pu king kekatang Santa Misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, para king kaladua da ring makatuki Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra, Alison, Cheida, David, Solitaire, 40 day death anniversary, at ding sablang kaladua king purgatorio. Kanta taya pu ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kasalanan tamu, ba tang maging karapat-dapat kaniting banal a Eukaristia. Ikang kayupayan mu manatili kapilan man, at ing kayarian mu e miwakasan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mipagkaluban kayupayan, dangalan, at upayang hari, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang sukat dang suyuan ding sablang bansa, lahi ampong salita, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, dagdagan mu sana ing kasabikan ming tupad king kaburian mu, at saupan mu keng makakilala king magligtas mung upaya ning kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang makakera ku, meninap ku at ikit ke ing metung a malikmata. Tsutyup ing angin ibat king makapadurut, at sasapulan na ing danum ning dayat malat. Sinaka la ring apat a mangaragul a lasip ibat king dayat malat. Ing balang metung karela makayaliwa ya king metung at metung. Ing mumuna, kalupa yang leon, dapot atin yang pakpak anting agila. Kabang pagumasdan ke, meputput la ring bagyus na, mitas ya ing lasip, at tinalakad yang anting tau. Kaybat na nita, miyabie keya ing kaisipan tau. Ing kaduang lasip kalupa yang oso, makatalakad ya kapamilatan ding keyang bitis a tauli. Atin yang kiketan atlung tadyang pilatan ding keyang ipan, at ing metung a siwala sinabi na keya, "Sulung, kanan mu ing anggang karning agyu mung kanan." Kabang pagumasdan ke, linto ya ing aliwang lasip, kalupa na ning leopardo. Dapot king gulut na, atin apat a pakpak. Kalupa ra ding kareng ayup, at atin yang apat a buntuk. Atyu keya ing aske ning ating upaya. Kabang pagumasdan ke, linto ya ing kapat a lasip. Masikan ya at makatakut, ampong makapangilabut. Paglapakan na la karing keyang ipan a bakal ding keyang biktima, at kaybat pandamusakan na la. E re kalupa ring aliwang lasip. Atin yang 10 sagu. Kabang pagumasdan ku la ring sagu na, ikit keng linsut ing metung a malating sagu, busal ding sagu. Begut na la ring atlu karetang sagu nang atyu na karin. Iting malating sagu, atin yang dakal a matang tau, at metung a asbuk a milalalu king pamagmayabang. Kabang magumasid ku, ring tronong luluklukan mibili la. Linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man king metung karing trono. Maputing anting bulak ing imalan na, at ing buak na dalise anting bulbul ning tupa. Mitatau ya ing trono na at makabili karing milalablab a parugang. Ing metung a mamagus anting batis api lulwal kaniti. Ating libu-libung tau karin bang magsilbi keya, at milyun-milyun na la man ding taung pakatalakad king arapan na. Ing piamanuan king usgadu migmula, at ding libru mibuklat la. Kabang magumasid ku, daramdaman ke pa murin ing malating sagu a magsalitang kapalaluan at kayabangan. Kabang maglalawe ku, ing kapat a lasip, pete re at inatsa re ing bangke na king api, at meduluk ya. Milako la upaya ring aliwang lasip, dapot mipaintulutan lang manatiling mabie king ditak pang panaun. Kanitang malikmata a ikit ku king kekaban ring bengi, ikit ke ing metung a balamu tau, lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabibie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan at upayang ari, ban ring tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Ikaw munduk at alimunduk, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Sabla-sablang bage, tutubu keti king yatu, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Ikong sibul ning danum, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Dayat malat at ilang, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Lasip king dayat malat, at sablang bage mabibie king danuman. Purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Ayup a susulapu king banua, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Sablang animal, malyap at matunud, purian ye ing Ginu, purian ya't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ya't parangalan, manggaman kapilan. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus kareng alagad na ing metung pang talimhaga. Ngana, lawen ye ing dutung ning igera at ding aliwa pang dutung. Nung akit yu nong manulud, balu yu na king ikauran malapit na. Makanyan mu naman potang akit yu neng mangapalyari reteng bage, balu yu king malapit neng datang ing pamagari na ning Dios. Tandanan yu, mapalyari ngan ing sablang iti bayu la ngan mangamate reng taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua't ing yatu lumipas la, dapot ing amanu ku manatili ya. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Atin tamu pung ausan cycle of life. Nanu ya pu ing cycle of life? Ing bie keti king yatu, iti pu dudurut ya mu. Ing bie pu keti king yatu, iti dudurut ya mu. Bakit? Kasi mabilug ing yatu e. Kaya pu, ing bie keti king yatu, atin tang kasabian, cycle of life. Anya pung Martis, migmisa ku pu kareng pung convention da reng dentista. LUCON, ne? Luzon Convention of Dentists. Karin pu king SMX, keni king Clark. Ikit ku pu reng dati kung kaklasi a dentista. At pakilala da no reng karelang anak kanaku. Ngara, "Father, ito na ing anak ku." O siya na ing nagmamando sa clinic. O, "Father, ito na ing anak kung dentista. Siya na ngayon ang nagtatrabaho sa clinic ko." Sabi kung sarili ku, "Balamu kapilan ke pa anak. Balamu kapilan ke pa college. Balamu kapilan ke pa mu young professionals." Pero ngeni reng kaklase ku, atin nong anak a dentista. Ne? At ila na ing magbandu king karelang clinic. Sabi kung sarili ku, talaga ngaku ing bie ning yatu iti dudurut ya. Ya wari pu siguru nyang kayanakan yu, kasikan yu, pangalagu yu, pangasanting yu. Pero ngeni linipas na kayu, ne Apung Erneng. O, lumpis na ka lupa, maputi na ka buak, masakit na ka bitis. Ne? Pero, ating mas pang anak na lulto ngeni, na mas anak, mas masanting, mas malagu, mas masikan a katawan. Iti pu ing realidad na pwede na iting malilyari keti king yatu. Kaya iting sinabi na ning Ginu king kekatang ebanghelyu, ginamit ne ing parabula na ning dutung ning higera. Ngana, o, lawen ye ing dutung ning higera at ding aliwa pang dutung. Nung akit yu nong manulud, balu yu ing kauran malapit na. O, makanyan mu naman, reting bage, balu yu king malapit neng datang ing pamagari na ning Dios. Kaya nung lalawen tamu king yatung iti, ne? Ating kayaldo, ating kauran, ating marimla, ating malisangan, dudurut mu yan. Pero ngana ning Ginu, agyang ating cycle of life, ating metung mu ing manatili. At nanu ing manatili? Ing keyang amanu. Kaya nga nang sinabi, tandanan yu, mapalyari ngan ing sablang iti bayu la mangamate reng taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua't yatu lumipas ya. Dapot ing amanu ku manatili ya. Bakit pu? Mumuna, ing salita ning Dios, iti e maluluma. Ngana pin sinabing San Agustin, O ever ancient, O ever new. Wa pin naman, ever ancient, more than 2,000 years ago, ne? Misulat ya ing salita ning Apung Ginu. Pero, meluma ya? Ali ya. Kasi anggang ngeni, babasan taya. Anggang ngeni, poproklaman taya. Anggang ngeni, iti paliwanag taya. Kaya pu, ing salita ning Dios, iti manatili ya. Agyang iti luma ya, pero parati yang bayu. Potang itamu, babasan taya, poproklaman taya, at pakiramdaman taya. Kadwa, bakit ing salita ning Dios iti parati yang bayu? Kasi ing pangaku ning Dios e magbayu. Itamu pung tau, potang mangaku tamu, saguli tamung magbayu, ne? O kaya, pati kareng relasyon tamu, saguli tamung magbayu. O kaya, kareng pasya tamu, saguli tamung magbayu. Pero ing Ginu, king kayang pangaku kekatamu, iya pu, e ya magbayu. Parati, constant. Palage yu pu, king bie yu, na makabase king salita ning Dios, migbayu ing Apung Ginu kekayu? Ne? Ali ya. Kasi, ing salita ning Apung Ginu, iti magdala yang pag-asa kekatamu. Nya nung iti magdala yang pag-asa kekatamu, bayu yang bayu ing salita na ning Dios. At katlu, ing salita ning Dios, bayu ya, nung iti babayuan taya king kekatang sarili. Kaya pu ing amanu ning Ginu, iti pu, e ya kabud babasan, nune iti metung yang guide. Metung yang giya kekatamu, bang kanita ing salita ning Ginu, babayu na katamu. O, sisimba ka pin, e na ka man magbayu. Nang kwenta ning salita ning Dios? Ne? O, nung aldo-aldo, ne? Daramdaman me ing amanu ning Ginu. Ya naman ing ugali mu. Nanung kwenta ning salita ning Dios king bie tamu? Kaya pu, ing salita ning Dios, iti bayu ya, nung itamu, babayu taya ing kekatamung sarili. Tandanan tamu pu, ing bie keti king yatu, dudurut mu e. Cycle of life. Ne? Wa, ating maluluma, pero ating mibabayu. Ating tutua, pero ating anak. Kalupa ning panaun, ngana ning Ginu. Wa, ing yatu, ngana, atin yang kauran, atin yang kayaldo, atin yang marimla, atin yang mapali. Kaya apapansinan tamu iti karing mangapalyari king paligid tamu, kalupa ning dutung ning igera. Pero tandanan tamu, ing amanu ning Ginu, parati yang bayu. E iti maluluma. Kaya ising sinabi ning Ginu, o, mayari ya man ing yatu, pero ing salita ning Dios, iti manatili ya. Kaya istu ing sinabi nang San Agustin, O ever ancient, O ever new. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios, manalangin ta keya, para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ding mabilug a yatu, at nga tang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anti ing pugad ning kabiasnan, apalaganap ne sa iti karing sablang bansa, bang akilala re ing Miglalang king sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa maging anti sanang mabisang pataba a papamunga karing labis-labis a bunga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, kapilan man sana e ta mangalalu o dirilya karing aliwa, nune magobra tang matalik king dake ning ubasan a mipagkatiwala kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. King kapasalamatan nang kayadwanan Richard Chona Yumul ning pagapituong para king kaladua da di Jose, Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Leandra, ampo i Alicent Jeda, David Solatre, king kayang 40 days, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. Ibpa, kaligayan mu ing mamunga keng dakal, maganap sana iti kapamilatan ning malapit ming pamiyagyagan king Eukaristia kang Kristo, a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Ing Dios mitis para kekami, maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios mitis sikluban kekang kayapan, tingga mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, iti sanang sakripisyung yampang mi, anting kapamituan king utus mu, ibayu na ke sana pangaku ming maging tapat king kekang amanu, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, king dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu, ni kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan mu ke sanang mitmung ganaka king kasakitan mi at kapamilatan ning kamatayan a pibatan ning kekang Anak alang-alang kekami, dayunan ke sana king kasbu mu kekaming alipan mu, at ing parusang pangaintuliran ding kekaming kasalanan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu ing kekatang general cleaning, 8 o'clock in the morning. Sana pu datang kong maranun, ban tagad tang mayari. Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Bendisyun kayu ning tutu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.